Kata baginda Rasulullah, inna min asyratis sa'ah arba'atun, di antara tanda-tanda kiamat ada 4 perkara. An yurfa'al ilm, diangkatnya ilmu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Diangkatnya ilmu, boleh jadi ulama banyak yang meninggal dunia. Diangkatnya ilmu, boleh jadi orang bercakap tanpa dasar ilmu. Ini bahagian daripada fenomena yang banyak terjadi di zaman kita sekarang. Yang kedua, wayakthur al-jahal, dan ramainya atau nampaknya kejahilan. Bukankah di zaman kita sekarang bukan hanya orang jahil yang ramai, tapi orang jahil yang anggap dirinya pandai pun juga ramai juga, dan ini adalah masalah yang besar. Bukankah sepatutnya kalau seorang itu tidak tahu bertanya supaya menjadi tahu, bukan memberikan jawaban tanpa dasar ilmu yang perlu dia pelajari. Demikian sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, mengingatkan kepada umatnya bagaimana di akhir zaman. Yang ketiga adalah wayadhhar az-zina, zina akan merajalela, dinampak, ada tempat khas untuk berzina, sehingga seseorang tidak lagi merasa bersalah dengan perbuatan itu, baik dengan kononnya, dengan suka sama suka, ataupun dengan apa saja yang disimbolkan dengan kebebasan. Bukankah itu juga berlaku di zaman kita sekarang, dan tidak lagi menganggap aib, bahkan dianggap aib kalau seseorang tidak mempunyai perempuan bersamanya sebagai boyfriend atau girlfriend. Demikian zaman yang kita hidup, seperti mana Nabi pun menceritakan di dalam hadis, beliau bersabda, kaifa bikum idza fasaga fidyanukum wa tagha nisaukum, bagaimana kamu wahai para sahabat hidup di satu zaman anak-anak mudanya banyak melakukan kefasikan, demikian juga anak-anak perempuannya. As-sahabah berkata, awakainun dzalika ya Rasulullah, adakah itu akan terjadi kepada wahai Rasulullah? Kata baginda Rasulullah, bal asyaddu min dzalik, yang lebih dahsyat daripada itu juga akan terjadi. Dan apa yang lebih dahsyat daripada itu ya Rasulullah? Sudahlah dianggap satu perkara yang sangat menakutkan, yang sangat berbahaya. Apa itu? Bila mana anak-anak muda rosak, tak kira laki dan tak kira perempuan, itu adalah punca kerosakan yang akan berlaku setelahnya, berpunca daripada anak mudanya. Oleh sebab itu Nabi bersabda, awalnya bersabda, bagaimana kamu hidup di satu zaman yang zaman itu rosak. Bagaimana tanda rosaknya? Anak mudanya rosak, laki-laki dan juga perempuan. Kata sahabat, adakah itu akan berlaku? Kata Nabi, yang lebih dahsyat daripada itu akan terjadi. Apa yang lebih dahsyat wahai Rasulullah? Kaifa bikum idza lam ta'muru bil ma'ruf wa lam tanhau 'anil munkar, bagaimana kamu hidup di satu zaman yang tak ada lagi orang mengajak kepada kebaikan atau mencegah kepada kemungkaran. Awakainun dzalika ya Rasulullah, adakah itu akan terjadi wahai Rasulullah? Kata Nabi, bal asyaddu min dzalik, yang lebih dahsyat daripada itu akan terjadi. Apa yang lebih dahsyat lagi wahai Rasulullah? Qal kaifa bikum idza amartum bil munkar wa nahaitum 'anil ma'ruf, bagaimana kamu hidup di satu zaman orang mengajak kepada kemungkaran dan mencegah kepada untuk berbuat kebaikan? Adakah itu akan terjadi wahai Rasulullah? Kata Nabi, bal asyaddu min dzalik, yang lebih dahsyat lagi akan terjadi. Kalau apa yang lebih dahsyat lagi wahai Rasulullah? Kaifa bikum idza ra'aitul ma'rufa munkaran wal munkara ma'ruf, bagaimana kamu hidup di satu zaman mungkar dilihat sebagai ma'ruf, ma'ruf dilihat sebagai mungkar. Hidup di zaman kita sekarang, bila mana orang yang berpegang kepada agama dianggap terkebelakang, memakai tudung dianggap kolot, bila mana berteman tidak menggunakan hal-hal yang diharamkan, arak atau dadah, dianggap tidak modern ataupun tidak hidup di zaman yang modern atau dianggap terbelakang. Macam-macam tuhmahan, ma'ruf jadi mungkar, mungkar jadi ma'ruf. Inilah zaman yang kita hidup, yang Nabi sudah memberitahukan 14 abad yang lalu tentang keadaan zaman. Oleh sebab itu baginda Rasulullah yang amat sayangkan kepada umatnya memberitahukan pegangan yang perlu dipegang oleh mereka bila mana berhadapan dengan zaman yang mencabar. Bukan mencabar kepada kesehatan sahaja, tapi mencabar kepada keimanan, mencabar kepada ketakwaan seseorang,
mencabar kepada keyakinan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kita hidup di zaman saat ini memerlukan kepada pegangan yang diwariskan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibawa oleh para ulama. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, perkara yang perlu diambil juga selain kita berpegang kepada pegangan ulama, diam. Jangan banyak bercakap kepada apa yang orang cakapkan. Pegang apa yang benar, lazimkan diri ibadah. Jangan buang masa memberikan komen kepada apa yang dibuat oleh orang lain. Sesungguhnya kalau seseorang sudah berada dalam jalan yang benar, peganglah dan beribadahlah kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa menoleh ke kanan dan ke kiri, agar supaya tidak terbuang masa menoleh ke kanan, mungkin terbawa ke kanan, menoleh ke kiri, mungkin terbawa ke kiri. Demikian pesanan baginda Rasulullah, adbu alaiha bin nawajid, gigitlah dengan gigi geraham, dan jangan pedulikan orang nak ajak kemana. Pegang apa yang digariskan oleh para ulama yang berpegangkan kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah, yang merupakan warisan yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.